Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan yang kemarin sampai halaman 18, 2 baris dari bawah. Lan menawi niku nggih. Dari niku. Halaman 18, nggih kula halaman 18, 2 baris dari bawah. Betul? Betul ya. Nah. Niku lan menawi itu tasih lanjutan dari yang kemarin halaman 17 itu kan kemarin ada pertanyaan. Sin soal itu ada lanjutannya di sini. Sin soal yang kemarin kan ada pertanyaan, apabila ada seorang perempuan setelah melahirkan mengeluarkan darah secara putus-putus, dalam arti kadang darah itu keluar, kadang berhenti. Apakah semuanya itu dihukumi nifas? Pertanyaannya kemarin ngoten. Jawabannya itu ada 3 jawaban. Kemarin kita sudah membahas cuma 1 jawaban tok. Lah yang sekarang ini ada jawaban yang kedua. Jawaban yang kemarin yang pertama, jawabannya apabila darah tersebut putusnya atau keluarnya darah yang setelah berhenti, berarti keluarnya darah yang kedua itu kok masih dalam lingkup 60 hari dan berhentinya tidak melebihi 15 hari, maka semuanya dihukumi darah napa kemarin nih nifas. Itu jawaban yang pertama. Kemudian jawaban yang kedua sekarang, lan menawi, berarti ada perincian lagi. Jadi 1 pertanyaan jawabannya 3. Apabila gini, jawabannya ini seperti tadi. Apabila darah yang kedua, berarti setelah nifas mengeluarkan darah, kok mampet ngetok kemali lah yang dibahas kan darah yang kedua ini. Jika keluarnya darah yang kedua ini kok masih dalam lingkup 60 hari, Pak yang dimaksud lingkup 60 hari, paham ya yang kemarin itu? Karena kan banyak-banyaknya nifas 60 hari. Kok keluarnya darah yang kedua ini dalam lingkup 60 hari dan berhentinya mau niku tidak lebih dari 15 hari, berarti semuanya dihukumi darah nifas. Sak berhentine mau dihukumi darah nifas. Misalkan wis kadung, oh kok nyatane nyong mandeg getihe nyong wis kadung salat. Agek salat rong dina getihe metu malih. Berarti kan semuanya dihukumi nifas. Oh berarti salate nyong winginane muspro ya ora apa-apa kan ngoten. Lah saiki enten malih jawaban yang kedua. Lan menawi darah ingkang nomor kalih atau darah ingkang sak sampunipun mampet punika anggenipun milai medal sak sampunipun jarak swidak dinten saking lahiripun putra. Monggo darah ingkang awal dalam kurung darah ingkang saderengipun mampet dipun hukumi nifas lan darah ingkang nomor kalih dipun hukumi haid lan mampetipun dipun hukumi suci. Sekarang jawaban yang kedua. Jawabannya adalah apabila ada apabilanya. Apabila darah yang kedua tadi wis bar metu mampet njur metu malih, sing dibahas kan metune malih niki. Apabila darah yang kedua ini keluarnya sudah keluar dari 60 hari. Kemarin kan jaraknya 60 hari banyak-banyak. Metune wis punjul saka nang jarak swidak dino. Di situ maka darah tersebut dihukumi darah haid. Baik mampete mau sedino, porong dino, mau setengah hari tidak dipermasalahkan. Karena keluarnya sudah melebihi jarak 60 hari dari keluarnya bayi. Itu dinamakan darah haid, bukan darah nifas. Gambar jenis tulis ini. Jawaban yang pertama kan iki. Ini katakanlah melahirkan di sini. Ini 60 harinya di sini. Untuk jawaban yang pertama, jika darahnya yang kedua itu keluarnya, misalkan ini keluar darah, terus berhenti. Terus dibahas darah yang keluar untuk kedua kalinya. Jika keluarnya dalam lingkup 60 hari, ini kan masih jarak lingkup 60 hari, nang jerone kene, tor mampetnya tidak ada 15 hari. Misalkan 10 hari. Mampetnya tidak ada 10 hari, misalkan sini keluar darah lagi.
Ini kan mampetnya cuma 5 hari. Jika berhentinya tidak ada 15 hari dan keluarnya darah yang kedua ini dalam lingkup 60 hari, maka semuanya dihukumi darah nifas. Jawaban yang kedua, melahirkan di sini, mengeluarkan darah di sini. Misalkan sini banyak menentukan ini rak nih sampai 49 nih misalnya. Nah, jika kok keluarnya darah lagi ini sudah berhenti di tanggal 49. Kemudian mengeluarkan darah lagi di hari ke-61 di sini. Sampai 64 misalnya. Ini ya, ini kan batasannya ini yang kita pegang ini. 60 hari. Jika darah yang kedua ini sudah berhenti, kok keluar lagi gitu loh, keluarnya kapan? Ternyata keluarnya adalah di hari ke-61 dari lahirnya bayi. Wis punjul seko jadi batasnya. Maka darah yang kedua ini wis malih jeneng, dinamakan dengan nama darah haid. Asline yo masalah penghukuman haid karo nifas podo oleh sholat, tapi jenenge tok sing beda. Nah ini maka darah yang kedua ini dinamakan dengan darah haid. Baik di sini berhentinya tidak disyaratkan harus 15 hari. Apa sedino lah ya ora apa-apa, setengah hari lah ora apa-apa. Wis bahasane metok-metok teh kasih sudah dino persis. Agek mampet 5 jam metu meneh. Nah, berarti darah yang kedua wis sudah dikatakan darah haid. Dia tidak istihadah, tapi wis ganti jenenge darah haid. Beda lagi. Tanggal 1 tekan tanggal 1, wah tanggal hari. Hari pertama sekongeng bayi lahir tekan hari 61 blender ora ana mampete babar blas. Berarti dia masuk kategori istihadah. Nek ana mampete reketan sak jam, porong jam, kuwi ora istihadah tapi wis diarani ngalih jenenge darah haid. Niku keterane ngoten. Jawaban yang kedua. Contone teng mriki. Contonipun tiang istri iki contoh mboten sak tak sebutke ya wong ngeten iki gambare. Nah, terus lanjut di halaman 19 niku lan menawi malih di bawah contonipun niku enten lan menawi, berarti jawaban yang ketiga. Lan menawi darah ingkang nomor kalih, darah yang keluar kedua setelah berhenti tadi, tasih wonten saklebetipun 60 dinten. Ananging mampetipun sampun wonten gangsal 11 dinten, mongko darah ingkang awal ugi dipun hukumi nifas lan darah ingkang nomor kalih ugi dipun hukumi haid lan mampetipun ugi dipun hukumi suci. Nah, jawaban yang ketiga, jika darah yang kedua, paling garis malih, ini lahirnya di sini. Jika darah yang keluar nomor 2 setelah berhenti, ini keluar darah sampai tanggal 10 misalkan, kok keluarnya masih dalam lingkup 60 hari. Kita bahas yang lingkup 60 hari. Darah yang kedua keluarnya di lingkup 60 hari. Sini keluar lagi. Nah, contohnya ngeten iki. Mengeluarkan darah 1 sampai 10 hari, berhentinya 20 hari, keluar lagi 30 hari. Misalkan ngoten ojo 30 hari deh, jadi nifas. Jadi ini istihadah. Jika darah yang kedua ini keluarnya masih dalam lingkup 60 hari, tapi berhentinya lebih dari 15 hari, ini berhenti 20 hari, maka darah yang kedua ini jenenge wis malih diarani darah haid. Ini yang darah nifas. Podo iki jawaban iki meh podo karo nomor 1. Podo-podo satu lingkup, cuma bedanya ini berhentinya tidak ada 15 hari, ini berhentinya lebih dari 15 hari. Nek berhentinya tidak ada 15 hari berarti semuanya nifas.
Nek berhentinya ada 15 hari, berarti yang ini dinamakan head, yang ini dinamakan nifas. Bisa dipahami nggih? Lah niku contone di sini, tapi contohnya rasa diwaca wae wong pun keterangane niki. Contonipun niku ora basa Jawa niku. Contonipun tiang istri ngelahirake putra. Lah kira-kira seperti ini gambarannya. Nah, terus sing niki empun nggih jawab satu soal yang kemarin jawabannya ada 3. Terus lanjut di pepengit halaman 20. Nek cara bahasane saniki nek pepengit iki yo bahasa Inggrise warning menek yo. Kula ora iso bahasa Inggris. Nek cara jaman sono NB ngono apa jenenge? Peringatan penting ngono apa jenenge lah. Pepengit. Wekdal suci ingkang misah antawisipun haid kaliyan nifas atawi ingkang misah antawisipun nifas kaliyan nifas iki asene tambahane malih atawi antawisipun nifas kaliyan haid ngono iki asline iki ada 3 ini asline suci yang memisah antara haid dengan nifas dengan nifas dan nifas dengan haid kebalikannya yang pertama itu tidak disyaratkan kedah wonten gangsal 12 dinten gangsal 12 dalu wangsul saged ugi namung sedinten atawi kirang benten kalian wekdal suci ingkang misah antawisipun haid kalian haid. Nah ini permasalahannya sipun nggih butuh di gambar. Kalau suci yang memisah antara satu haid dengan haid yang lain itu kan disyaratkan harus ada jarak 15 hari. Misalkan saya dari tanggal 1 rampung haid, berarti engko nek ngetokno darah setelah iki nek Pak darane haid meneh kudu harus ada 15 hari. Suci yang memisah antara 2 haid 15 hari. Tapi suci yang memisah antara haid dengan nifas. Nifas dengan nifas. Nifas dengan haid. Suci yang memisah antara haid dengan nifas dengan nifas dan nifas dengan haid itu tidak disyaratkan 15 hari. Sak jam lah itu enggak apa-apa. Orang bahasa lah di sini kan haid nifas berarti ini nek sedepan ki pertama haid dhisik age nifas dengan nifas kok bisa wong bar nifas malah bisa nanti ada contohnya. Terus nifas dengan haid ini tidak disyaratkan 15 hari 15 malam. Contoh sing haid dengan nifas contohnya temriku enten ana wong hamil tua. Kan ada kalanya wong hamil itu memang haid, tapi tidak semuanya. Ada kalanya orang hamil bisa mengalami haid. Ono wong hamil tua, gamane wis meh brojol haid, ngetokno getih. Sesuai dengan yang kemarin dibahas, jika darah yang dikeluarkan oleh orang hamil tadi memenuhi syarat haid, dalam arti darah itu ada 1 hari 1 malam, tidak lebih 15 hari 15 malam, maka darah itu kan dinamakan darah haid. Ono wong hamil tua ngetokno getih memenuhi syarat haid, berarti getih itu diarani darah haid. Age ngetokno sedino terus mampet sedino, misalkan ngetokno darah rong dino wae, ngetokno darah rong dino mampet sedino, age rampung mampet sedino free bebas adus wis mandi wis sholat isuke melahirkan otomatis dia nifas. Lagi contoh haid dengan nifas, darah yang pertama dinamakan darah haid, darah yang kedua setelah dia melahirkan dinamakan darah nifas. Padahal jaraknya berapa hari tadi? Cuma satu hari toh, nggak apa-apa. Memang untuk urusan haid dengan nifas tidak disyaratkan harus 15 hari 15 malam, tidak, setengah hari bisa, 1 jam juga bisa. Terus contoh nifas dengan
kemudian saya mengalami nifas. Setelah melahirkan saya mengalami nifas. Kemudian di waktu saya dalam keadaan nifas, saya dijima oleh suami saya. Silakan ngoten. Kalau dia dari segi hukumnya adalah haram. Orang dalam keadaan haid, dalam keadaan nifas melakukan hubungan suami istri, hukumnya adalah haram. Ini adalah sebagai contoh, misalkan saking ora sabare ditinggal babaran agek seminggu wis ora betah, tebrak wae itu hukumnya haram, sangat haram. Tebrak wae dilalah agek posisi nifas melakukan hubungan suami istri, delalah dadi agak seminggu dadi. Ini contohnya temenku mata nek kejadiannya ya mungkin ada mungkin tidak. Nah, contohnya ngoten. Tapi dia orang ngerti nek dadi, dia tetap ngetokno getih seperti biasa, nifase lanjut wae. Kasih rampung sudah dino nifase, mampet rampung. Ternyata agek rampung nifas sedino, dhewene ngetokno apa jenengane kaya getih kempel. Karena dadi, karena mau dijima karo bojone, dia kan gak ngerti kandungannya ternyata sudah 2 bulan atau sebulan punjul meh rong sasi kan masih berupa darah kempel nih kok. Metu lagi opo jebule dhek hamil ora ngerti. Lah setelah mengeluarkan darah kempel tadi kan dhek ngetokno getih meneh lah, getih nifas. Wong yang dikeluarkan adalah jabang bayi. Lah itu adalah contoh darah yang pertama dinamakan nifas, yang kedua juga dinamakan nifas meskipun jarak sucinya cuma 1 hari tok. Jadi tidak disyaratkan banyak jarak sucinya 1 hari sudah cukup. Nifas dengan nifas. Terus contoh yang nifas dengan haid. Contoh yang nifas dengan haid misalkan kayak semua niki berarti lebar melahirkan ngetokno getih 60 dino. 60 hari rampung agek suci njur liren sak jam wis gawe sing paling cekak sak jam ngetokno getih meneh. Waduh lah nyem getih apa ya ndak istihadah, bukan. Kalau sudah ada jaraknya berarti bukan masuk dalam permasalahan istihadah. Darah yang dikeluarkan setelahnya tadi bersuci itu dinamakan darah haid, jadi aman. Terus oleh subsidi ora serap pirang-pirang sasi. Lah nek kok ora ono jarake, ngain alamat istihadah, kok nek istihadah dibahas melune kategori opo, alamat ngondonine akeh. Ku sing susah, wis ono batasane meneh. Hati-hati disawang. Mampet ora yo. Samare apa asline mampet dhewe ra ngalebo, darani blanjur terus darah kuwi. Asline padahal mampet, akhir apa ngondoni salat sak wakehe. Kan saya. Lah nek ngertas ngalebo, ternyata kok saya pernah berhenti darahnya reketan sak jam atau setengah jam, berarti itu sudah boten masuk ke permasalahan istihadah, sudah di namanya wis ganti, namanya haid, jadi tetap oleh subsidi sholat. Oh niku keterangan sampai halaman 22 langsung wi rampung wi saka halaman 18 niku tekan 22. Perlu diwaoske pemboten nek mau saged kados iki. Nah, berarti kan keterangan niku wau contoh wong hamil niku ada di halaman 22. Contonipun wekdal suci ingkang misa antawisipun. Iki contoh sing nifas dengan nifas. Jadi langsung tak contohke mboten tak waos. Karena sakniki untuk sore ini ya aja suwi-suwi. Tekan jam 3 masih 5 menit. Monggo nek ajeng ada pertanyaan ngoten ya Mbak Faiza ya. Kula janji mbek anake mergane mung seneni. Apa ning leri. Nek misalkan mboten enten pertanyaan, matur nuwun. Sela-sela suci nggih. 15 hari. 14 hari. Nggih. Terus seminggu niku berhenti. Nggih. Suci seminggu. Terus dalam seminggu sing suci niku pas sebagai wanita suci niku napa Sing haid napa sing nifas? Nifas niki wau niki misalkan sing wau contoh pertama nika. sampai 30 niku. Nggih. Niku napa asal melakukan seperti
wanita suci napa Nggih. Nggih, niki misalkan nifas sakniki melahirkan ngetokno darah 10 hari. Terus darah itu berhenti. Otomatis kan kita tidak tahu nanti darah itu mau keluar lagi atau tidak. Ketika dohirnya darah sudah berhenti, kita mandi. Wis dan kepuai seakan-akan suci, memang suci nyatane. Ya misalkan Pak berhubungan suami istri boleh, sholat sudah diwajibkan, puasa juga sudah wajib. Ternyata age 5 dino mampet metune yo ora apa-apa ora dosa lah, ora ngerti nek bakale metu malah wis kadung penak-penak karo bojone misale ngoten. Niku enggak apa-apa, ternyata 5 hari kok wis kadung reno-reno. Wis salat wis ngopo kok metu malih, wah nyong berarti iki ije nifas malih ngoten. Nah, setelah itu yo dilereni sing senang-senangnya. Berarti dohirnya keluar lagi yo di stop ngoten. Kan tidak tahu ngoten. langsung menjalankan sholat. istihadah Misalkan istihadah. itu napa wajib bersih bersuci napa saged langsung. Oh nggih. Misalkan ada orang istihadah. Niku ketika sing paling gampang contohnya ngeten nek istihadah sing aja masuk sing nggo kategori-kategori dulu. Misalkan istihadah di permasalahan haid itu mengeluarkan darah misalkan tanggal 1 sampai 10. Agek suci di sini misalkan tanggal 20. Sucinya agek 10 dino tok. Pikiran. Kon ngetokno darah malih. Mriki 10 hari. Berarti mriki ngetokno darah malih. Iki suci ini kan baru 10 hari. Sedangkan batas-batasnya sedikit-sedikitnya suci antara 2 haid kan 15 hari. Berarti 5 hari yang pertama ini di tanggal 25 5 hari yang pertama ini adalah istihadah. Mergo gawe genepi sucine. Asline urung wayahe haid saiki iki, tapi wis kedisiken. Lah iki biasanya kasus ngene dilakoni cah pondok. Saya kan subur-subur. Urung wayahe mesti wis do metu maneh. Lah niki ini adalah permasalahan istihadah. Lah di sini bagaimana cara kita melakukan sholat dan sebagainya? Salate nek kanggo wong istihadah niku setiap kita mau melakukan sholat wajib berwudu. Berarti ora kaya dhewe wong waras, Tidak, misalkan nek kita wong waras jare. Kita wong normal, iku ketika Pak sholat, misalkan subuh niku pun wudu. Kok saking kondange wis ora ngentut, ora pipis, ora ngemek sapa-sapa kasih tekan dhuwur, kasih tekan asar oleh wudune gawe salat dhuwur, kena ge salat asar. Tapi nek wong istihadah niku tata carane setiap akan melakukan salat wajib wudu. Dan wudunya harus dilakukan ketika salat sudah masuk waktu. Krungu adzan dhuwur age oleh wudu. Ora kena padane kono pondok antrine panjang. Pompong lego nyong jam 11 tak resikan tak wudu sik, wudune ora sah. Harus ketika sudah masuk waktu dan ketika mau sholat itu tata caranya ribut rodok kathah. Setiap Pak sholat kudu dibersihkan dulu, diwawiki kasih resik. Lebar diwawiki nek napa jenenge darai sithik disumpeli kapas. Lebar kuwi langsung cepet-cepet sholat, ora kena ngending-ngending kangkung-kangkung. Aja meneh kok ngending-ngending karo mlaku guyon dolanan HP. Wudune batal meneh, baleni kok ngono maneh, diresiki malih kayak kapas malih. Nek gede kathah pakene softek. Dan softeke iku biasane kan eman-eman. Sedina paling salin ping kalih. Biasane nek metune sithik. Nek kanggo wong istihadah metu kathah baru metu sithik, setiap akan sholat softeke kudu anyar, kudu resik. Dan itu langsung fawik langsung disumpeli nek metune sithik metune kathah tambeli softek langsung sholat. Asline nek sholate kuwi nunggu jamaah ora apa-apa, tapi kula tak saranke ora usah jamaah ora apa-apa timbang sampean jamaah wis kadung metu kathah kan yo ora nyaman. Begitu resikan langsung sholat lah. Engko nek wis rampung ten mriki berarti kan rampung ki 15 dina istihadah dhek. Ora usah sholat apa ora usah mandi.
Ini berarti dia langsung diarani head sing iki wis aman, wis ora usah salat. Tapi di sini di nggenepine iki ora usah mandi, ora usah apa-apa, wis biasa mawon ngoten. Berarti mboten wajib mandi. Tidak, istikhadah tidak. Nanti di permasalahan mustahadah sing mutahayyirah itu ada permasalahan mandi tapi udah mboten permasalahan sini iki. Ini permasalahan istikhadah yang paling gampang. Engko ada 7 kategori istikhadah sing jelimet, paling jelimet mutahayyirah. Kula mumet. Alhamdulillah kok ora tau ngalami. Kula mempelajari iki mumet, mubang kaya mutahayyirah. Judule mutahayyirah kan artine basa Jawane wong wedok sing bingung. Wong wedok sing bingung dibahas, sing bahas bingung. Mutahayyirah kuwi wedok sing bingung, iku ana nang kategori mustahadah nomor 7. Kuwi bingungi temenan, tapi kok setiap akan sholat kudu mandi. Terus ngoten niku, setiap akan sholat mustahadah tadi mandi nggih. Nek pas napa? Sholat. Lah malah wong istikhadah tetap diwajibkan sholat. Ki sholat? Enggak apa-apa. Cuma ngeten nek ketika sholat dengan berdiri getihe kok misalnya krasa sholatnya dengan duduk untuk mengurangi meminimalisir keluarnya hadas berlebihan. Mboten, memang diwajibkan tetap sholat meskipun mengeluarkan hadas. Tapi niatnya orang yang mau wudu bagi wong sing istihadah iku mboten nawaitul wudu ali rafil hadasi mboten. Nek nawaitul wudu'a artinya kan nawaitu kula niat al wudu'a ing wudu li rafil hadasi untuk menghilangkan hadas. Saya niat berwudu untuk menghilangkan hadas, mbok menawa pas tentangane enten belek apa kecepatan apa kan itu ketika kita sehat normal. Nek wong istihadah niatnya tidak seperti itu. Niatannya dia masih menyandang hadas. Wong gede tasih keluar di gembol hadas. Dadi niate wong wudu sing wong istihadah iku nawaitul wudu'a listibahati sholati fardhol lillahi ta'ala. Nawaitu niat kula al wudu'a wudu, saya berniat wudu listibahati sholati supaya saya diperbolehkan untuk melakukan sholat. Tapi apike wong istihadah nek gelem nglakoni sholat ben ora ngodoni sudah diterima. Tapi niate wudu listibahati sholati. Jadi tenang wae tetep istihadah sholat ora kon ngodoni, tidak wajib ngodoni. Tapi nek istihadah ki palang ngati-ngati sebagaimana diwajibkan sebagaimana orang suci, berarti ya oleh sholat. Diwajibkan sholat, diwajibkan puasa, darus Quran yang oleh. Tapi palang ngati-ngati nek istihadah ya aja berhubungan suami istri. Asine oleh, tapi ora penak. Padane niku lho. Asine oleh, tapi kanggo ngati-ngati mending mboten. Terus kados wong sing istihadah niku kula nek karo bocah asine oleh ngemek Quran. Maca Quran boleh, tapi mending tak anjurkan maca wae, tapi aja ngemek ngoten. Asine ora apa-apa, tapi pasangane kok piye ngetokno getih kok yo ngemek Quran kan rasane piye ngoten, mending enggak usah ngoten kula nek nganu niku, tapi asine boleh. Tapi nek maca yo oleh, tapi kadang jarang kula istihadah ora Pak Mahos yo ora apa-apa nek kula cara awake niku kan rasane kepenake kan ngoten. Gue ngetokno getih kuwatah, jompone nek bocah niku di hari ini metune kuwatah biasane. Lho biasane maneman steke siji kanggo ping sedina. Ora apa-apa, salenku tumbas njaluk makne meneh ngono ora kena niku ngono kula. Kan tetep kudu resik nek Pak nganu niku kudu resiki malih. Ya senene do guyon. Wis lebar wudu resik-resik apik antrine suwi, ora nang gege salat jekekean. Kan yo baleni malih. Nek metune semakin kan dia menunda-nunda salat bukan karena untuk kemaslahatan salat. Guyon. Cekekean lha niku iso-iso baleni malih kan ngoten. Pun niki nggih. Pun